Selanjutnya kita masuk ke sambah maanta marapulai. Sabagai sialek Sutan Mudo, batang sambah sapihak dek kami. Sabagai sipangka Sutan Rangkayo Mudo, batang sambah talatak asa nagari. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku nan tuo di suduik kaduo katigonyo, ambo tagak manyambah salam dimintak kabake angku. Angku Datuak Malintang Basa, ambo tagak manyambah izin dimintak kabake angku. Angku Datuak Parpatiah nan Basa, ambo tagak manyambah izin dimintak kabake angku. Angku Parpatiah nan Basa, ambo tagak manyambah salam dimintak kabake angku. Angku Datuak Rajo Palawan, ambo tagak manyambah izin dimintak kabake angku. Angku Tumangguang, ambo tagak manyambah salam dimintak kabake angku. Angku Labai Pamuncak, ambo tagak manyambah salam dimintak kabake angku. Mak Sutan Sindaro, ambo manyambah sambah kabake angku. Tuan Sutan Ibu Mudo, sambah tibo kabake Tuan. Sambah baralah mita. Tuan Sutan Palidi, sambah tibo kabake Tuan. Sambah baralah mita. Tuan Sutan Bagindo, basampurno sambah kabake Tuan. Tuan Sutan Bajo Basa, basampurno sambah kabake Tuan. Tuan Sutan Rangkayo Mulia, sambah tibo kabake Tuan. Tuan Sutan Bagindo, sambah tibo kabake Tuan. Tuan Sutan Sindaro, sambah tibo kabake Tuan. Sapihak dek kami ko nan datang sarantak turun dari rumah, sarayun langkah di nan golong manuju ranah kampuang nangko. Kampuang nan indah katinggian, di paga bukik bakuliliang, di salo gunuang tungku tigo, tungku nan tigo sajarangan. Batang karambia di kayu ralumpuiknyo gatil-gatilan, sawah bapetak di nan data, ladang babidang di nan lereng, cando susunnyo bapetak-petak. Maijau rononyo parak mudo, jaguang mupiah di nan tangkai, nan bak timah bungo ladonyo, salo manyalo kacang panjang, antimun manggaram buah. Mangko diilakanlah labuah nan panjang. Labuah panjang jalannyo gadang, kasiaknyo aluih nan bak dikisai, batunyo pipih nan bak dipimpiang, batu bulek susun basusun. Pagai duit baliak batimba, budiang ameh sabalah lua, budiang geni sabalah dalam, jiluang babatang-batang. Babelok lalu ka halaman, laman nan indak panjang amek, malayah bungo saluguri, bajumbai bungo tali-tali, mangijau sapangijauan. Babunyi sibunyi-bunyian, maringik sibalam kandai, bakukuak kinantan suci, marentak balam tigo sawa, malengong ka dalam parak, cupadak lalayang baruak, kamuniang sandaran halu, limau manih pautan kudo. Tabeknyo unta bakuliliang, aianyo janiah, ikannyo jinak, kulari babondong-bondong, bada sabek basikua-sikua, bada puyuh badanai ameh, gariang maniteh muteh tuo. Adok kabake badan diri kami, nan bak samisa buruang bondo, tabang malayang di udaro, iyo di limo nan satumpak, manuju kayu rimbun daun, tatagun maliek rangkiang, lai kusuko diingkoi. Mangko badia japun di pangka ulu, panembak sampan di muaro, bari ampun ambo dek pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang salam jo sambah ambo, sabaik bungka nan piawai, naraco luruih bamain daun. Indak basipak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi taruih ka tangah, ka tampek ambo maantakan sambah. Kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan dianjuang tinggi diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tantuak jo tangkai dalam nagari. Nan bak samisa kayu gadang manangah koto, inyo baurek limbago matan, barantiang cupak jo gantang, badaun barih jo balabeh, babungo rimbun di adek, babuah kato nan bana. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo. Partamo cupak basandi, kaduo cupak buatan. Taruih kapado imam katik, bila maulana jo tuanku, ulu balang jo ampang limo, paik dalam pagaran kokoh, bamanti pagawai adaik. Iyo pulo kapado nan mudo-mudo pambimbiang dunia, nan bacapek kaki baringan tangan, capek kaki indak manaruah, ringan tangan indak bainai, manih muluik indak parahan. Taruih kapado ibu-ibu jo bundo kanduang, bungo sarumpun di halaman, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, acang-acang dalam nagari. Ka mano galah dirabahkan, tantu ka samak dalam baluka, kanai jo balam lalu mati. Kama ko sambah disambahkan, tantu ka pihak nan sipangka, ampun jo maaf mamanuahi. Baa jo tu, Sutan Agung Mudo? Baik. Baiklah. Baik, Tuan. Buah pasambahan nan ambo antakan kabake Tuan. Di awal kalam baa karano lah basuo dari elok katiko nan baiak, di angin nan tanang galombang nan taduah lautan tarang aco-aco, kapa balayia banakodo, sampan balayia bakamudi, salamaik tibo di palabuahan. Tibo di janji nan bakarang, tibo di padan nan baukua, di ari nan babilang, di ari sari kini, di malam samalam nangko. Di antaro anak kamanakan mamak niniak panggato koto, jo anak kamanakan mamak niniak panggato Sikumbang nan gadang masa batuah. Dari elok katiko nan baiak alah bajatuahkan batu malapehkan bulansiang, mancinto mamak niniak nan gadang masa batuah, sarato guru-guru jo tuanku, dan lagi dunsanak nan bagala atau sutan pangeran. Jikok di baliau sore tu, janji lah batapati, karak lah bamuliakan, kok jauah samo bajalan, ampia lah baturuik, batingkek janjang batapiak, bando duduak bareda di tangah rumah. Saturuik adaik nan bapakai, rokok sabatang alah baisok, siriah sakapua alah bakunyah, lampisan daripado itu, kok makan jo minun alah pulo sakiro. Baa lai ko udan jo ari, kok ari balembang malam, malam manjawek dengan sanjo, kok banamo lai, kok ari balembang malam, malam manjawek dengan pagi, kok banamo lai nan taragak takana takilan di ati tabayang di mato. Di kami syalek nan satampuah lalu sabalun suruik. Sudah ka bana jo basiangkan nan bari batarangkan mangkuni bulan, kabake silang nan pangka karajo nan pokok, ikolah sambah nan ambo antakan kabake Tuan. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah kabake. Pado Allah bakumbalikan. Sabalun kato ka ambo jawab, sabalun gayuang ka ambo sambuik, sabalun panitahan Tuan ambo kumbalikan. Baa karano duduak bareda jo ambo, janjang silang nan bapangka karajo nan bapokok. Ambo ganjua bapantun Tuan jo mupakaik, mananti Tuan ka jawab, no lai itulah banamo dalam adaik. Rancak dalam adaik. Angku nan tuo nan di suduik kaduo katigonyo, ambo manyambah salam dimintak kabake angku. Salam. Angku Datuak Rajo Palawan, ambo manyambah salam izin dimintak kabake angku. Angku Datuak Parpatiah nan Basa, ambo manyambah izin dimintak kabake angku. Angku Datuak Malintang Basa, ambo manyambah izin dimintak kabake angku. Mamak ambo Tuan Sutan Sinaro, sampurnokan sambah kabake angku. Sambah pado Allah. Angku Parpatiah nan Basa, ambo manyambah salam dimintak kabake angku. Angku Tumangguang, ambo manyambah salam dimintak kabake angku. Angku Labai Pamuncak, ambo manyambah salam dimintak kabake angku. Tuan Sutan Palindih, sambah tibo kabake angku. Tuan Sutan Bagito, sampurnokan sambah kabake angku. Tuan Sutan Maju Basa, sampurnokan sambah kabake angku. Angku Imam, ambo manyambah salam dimintak kabake angku. Tuan Sutan Palindih, sambah tibo kabake angku. Tuan Sutan Ganggia, sambah tibo kabake angku. Tuan Sutan Mujo, sambah tibo kabake angku. Tuan Sutan Sinaro, sambah tibo kabake angku. Mak ambo Tuan Sutan Mudo, sampurnokan sambah. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah kabake. Kapado Allah bakumbalikan. Talatak basa nagari, babukik bakato tenggai, bajalan palabuah tagak, sasimpang jalan ka Musajik, malandai ka iko koto, di sinan marawa bapancangkan. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukanlah urang cadiak pandai. Dek patuah ka niniak mamak, dek taat ka imam katik, mantakan niaik sangajo dari sipokok sipangkalan. Kasah saidah salangkari, batang cipago urang patahkan, adaik limbago di nagari, tuah pidato dipasambahkan. Mangko dipasambahkanlah saalam Sang Muhammad, sabagindo Rasulullah. Nan manjunjuang urang mangkuto, kiriman rajo tigo jurai, palah rajo dari Makkah, sapian rajo Banurudun, nan tingga di Pulau Paco nangko, daulat alam Minangkabau. Minangkabau bapaga adaik, adaik bapaga budi baso, balimpuang sopan jo santun, balingka raso jo pareso, sarato lelo basikinah. Badabuak ombak mamacah, badabuak lalu ka tapi, lalu manasak ka pasai, nakodo mati tatembak, di rumah palimo jakun. Badia saratuih duo datang. Pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan karamaik, dubalang banyak nan sati. Mangko jo simpuak ambo mamintak, jo maaf baribu ampun, tabiak kapado urang nan banyak. Nyampang takirah jo takirai, ataupun sorong jo lompatan, kawa jo gewai ko baksuo, tampang tarakik mangko jo kurang. Mangko jo kawa, mangko jo gewai ambo, mangko jo salam kawa ambo japuik, jo gewai ambo, jo rela gewai ambo jalang, ampun jo maaf pamanuahkan, salam takzim pamanuahnyo. Kato adaik, kato pituah, pituah marti nomor duo, padoman tahu cadiak pandai. Kalau nyo kaki salah langkah, jikok nyo muluik sumbang kato, ambo nan usah diutangi, manitah bana alun pandai. Jikok saandak sabuliahnyo, Tabang buruang sarato sayok, kambang bungo sarato tangkai, ikan baranang jo radainyo, tapi baa lah mangatokan. Barambuik angin di Malako, manuju bukik nan landai, janiah langik bagai dibasuah, hari nan tarang-tarang bendang, tantuah pulang bakudo. Tipak ka badan diri ambo. Kok galak kato dijujai, kok paik karano disuruah, tibo di mulia punyo urang, calako ka badan diri, tagak dipatuah ka nan tuo. Kamudian daripado itu, sungguah pun di ambo taragik nan sampai. Kok pai nan alah jo rundiangan, kok tingga nan alah jo mupakaik, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Di ambo taragik nan sambah, ka manjawab buah panitahan Tuan, bakumbalikan juo sambah kabake Kapado Allah manitahlah. Apo pulo nan manjadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah, nan ambo simakkan di awa kalam. Di awa kalam cako, iyolah tumbuah karajo baiak di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Di hari nan elok, kutiko nan baiak. Angin tanang, galombang taruah, lautan tarang aco-aco. Kapa balayia banangkodo, sampan balayia bakamudi, salamaik sajo ka tujuan. Tibo di janji nan bakarang, tibo di padan nan baukua, tibo di hari nan babilang, di hari sahari kini, di malam samalam nan ko. Antaro anak kamanakan niniak mamak pangoto koto, jo anak kamanakan niniak mamak pangoto Sikumbang nan gadang basa batuah. Di hari nan elok, kutiko nan baiak. Batu jatuah kulansiang lapeh. Mancinto niniak dengan mamak pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru-guru jo tuanku dan adi dunsanak sudaro nan bagala Tuan Sutan jo Pangeran. Di baliau janji alah batapati, ikara alah bamuliakan. Kok jauah samo bajalan, kok ampia samo baturuik. Batingkek janjang batapiak, baduo duduak bareda ka tangah rumah. Saturuik adaik nan bapakai. Rokok sabatang alah baisok, siriah sakapua alah bakunyah, pinang salilik alah bakato. Lampisan di baliak pado itu, kok makan jo minum alah pulo sakiro-kiro. Baa sakarang kini nan ko. Kok banamo lai nan manjadi niaik jo mukasuik, di sialek nan satampuah lalu sabono suruik, kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok lah kabananyo basiangkan bak hari, batarangkan mangkonyo bulan, kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Ikolah sambah nan Tuan antakan kabake ambo, kan baitu bana buah panitahan Tuan? Iyo bana. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa karano duduak baredanyo ambo jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Ambo ganjua kato Tuan jo mupakaik, mananti Tuan ka jawabnyo, lai ikolah banamo dalam adaik. Rancak dalam adaik. Baras nan bapangka. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah kabake Tuan. Kapado Allah bakumbalikan. Sambah manyambah nan dianjuang tinggi, bamba gadang bapuji baiak, dahulu kato basambah, dahulu kato basitinah, kemudian sambah bacacapek, ambo kumbalikan juo sambah kabake Tuan. Kapado Allah manitahlah. Adopun di awa kalam cako Tuan ambo sabakan dalam panitahan. Ambo mambaok bajalan bamolah bakato baiyo kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Jikok di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kok bukik nan tinggi lah ambo daki, kok lurah nan dalam lah ambo turuni, lah ambo tapak sapanjang alua mancari ratak nan saragam. Ndak karuah aia dek ikan, ndak sasak bintang di langik, salamaik sajo ka tujuan. Gantiang putuih biang takabuaknyo nan ambo antakan kabake Tuan. Nan manjadi antanyo kabake Tuan. Baa sakarang kini nan ko. Kok banamo lai nan manjadi niaik jo mukasuik, di sialek nan satampuah lalu sabono suruik, kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyolah elok basiangkan bak ari, batarangkan mangkonyo bulan. Kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok, bakumbalikan juo sambah kabake Tuan. Tuan Sutan Mudo lah sampai, Tuan. Dibilang lah, ya. Ayam putiah tabang ka lambah, dibarih batali sungkik, tapauik di halaman. Dahulu kato basitinah, kemudian sambah bacacapek, bakumbalikan juo sambah. Lalu kan? Tuan urang nan arih bijaksano, nan cadiak candikia, nan pandai maarah manjalantang, nan pandai manyusun maatokkan parkarajaan di ruang rumah nangko. Ikolah urang cakapan duo pari ka tampek ambo maantakan sambah. Adopun di awa kalam cako ambo mananti dalam panitahan, Tuan mambaok bajalan bamolah bakato baiyo kabake silang nan pangka, karajo nan pokok. Jikok di silang nan pangka, karajo nan pokok, lah babulekkan aia ka pambuluah, bulekkan kato ka mupakai. Kok bulek lah buliah digolongkan, pipih nan lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Iyolah. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjawab lah di silang nan pangka, karajo nan pokok. Kok banamo lai lah nan manjadi niaik jo mukasuik, di kami sialek nan satampuah lalu sabono suruik. Iyolah elok basiangkan nan bak ari, batarangkan mangkonyo bulan, kabake silang nan bapangka, karajo nan pokok, kan baitu panitahan Tuan? Baitu bana, Tuan. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa karano Tuan sipaik mausuik, hak di ambo manarangkan, nak ambo tarangkan malah sakiro-kiro. Ma nyo, Tuan? Lai. Tambilang di Lubuak Lansik, tasisik di Liang Lantek, ambo bilang malah sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Bukan marangguik-rangguik sajo, tarangguik daun pisang rajo, bukan ka disabuik-sabuik sajo, tasabuik arih di nan tuo. Adopun kato nan ka dipasambahkan, cancang kan duo saragai, kapa nan duo salabuan. Kok adaik lah taputuih intan, ka bawah takasiak bulan, syarak lah taujurullah, kapehnyo tambun jantan. Sarupo hukum sasuai sadundun adaik agamo. Adaik kami syarak lah lazim untuang manuruik di balakang. Kini bakabek jo akad nikah, babuah mati dijak kabua, babuah sentak jo bagian ka tangga, raso tak ka mungkin antah kok Allah manggarakkan. Kok tibo tapuang jo sadah, ambiak sakabek siriah pinang, kok ado asuang jo pitanah, ambiak parakek kasih sayang. Dek mandiak luruih batujuan mamandang adaik bagujalo, kok luruih makanan tiliak balabeh manan cubo bantuak di hukum siku-siku. Bungka ganok manahan asah hukum, adia manahan bandiang, kato bana manahan liek. Mangko diadokanlah arak jo iriang. Adaik iriang sapanjang jalan, dombak dombai sapanjang labuah, aguang jo talempong ka jadi tapuang, sorak jo surai ka jadi bungo. Salampih badia di pusako, pusako pangulu di nagari, masuak ka korong kampuang nangko. Masuak ka korong kampuang nangko, kini lah naiak ka ateh rumah, lah duduak di ruang rumah nangko. Dilingkuang niniak dengan mamak, dilingka ibu dengan bapak, adonyo andang basumando, cukuik bilangan bulu mata. Sapiak dek kami nan datang ko, mangganggam pasan jo amanah, alah tasuruah jo tasarayo dari niniak jo mamak kami. Kok manta iyo sampai ka rumah, baulua jawek samo mamak, kumuah lah tibo kami di siko, batapu tapek kito baduo, sarah tarimo urang namokan. Baa nyo, Tuan? Hai. Iko jinihnyo marapulai raso manetek niro pinang, antah barayie antah indak, nan bak alu lah patah tigo, musim pabilo ka bataruak. Nan saibaraik padi salibu, awak tumbuah musim talampau, urek bagantuang ka jarami, pucuak manyalo-nyalo batang, rantiang tinggi nan ka diadang, tampan ka jadi bungo luluak. Namun paminto mamak kanduang, jambang kok ado di tangah rumah, ka jadi adaik bijo baiak, ka tungkek pamain jalan, ka karih pamaga adaik, dalam adaik baradaik pulo. Tapi samantang pun baitu, karano baliau ko nan sadang mudo mata, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satapuak pinang, tinggi tabaok di ubeh, gadang tabaok di buku. Baa karano biaso pakaiannyo adaik, Tuhan Allah basipaik kadim, manusia basipaik gawa. Gajah kok tadorong di gadiangnyo, harimau kok talompek di balangnyo. Kok tadorong inyo dalam batutua, tolong dek Tuhan mambatuakan. Kok talompek inyo dalam mangecek, tolong dek Tuhan ganjo suruik. Tandonyo kito sanak sakamanakan, tandonyo kito saadaik salimbago. Kok di kami si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, manyarah indak bapatagak alam, pitaruah nan indak baunyikan, ka bukik bolah samo mandaki, ka lurah bolah samo manurun, kok lapuak bo maapikkan, kok rumpang bolah samo manyisi, bajalan bolah samo mairiang, bayua bolah samo maisi, ka mudiak bolah sangko dayuang, ka ilia bolah sarantak galah. Lafaz sabda dari mamak, tando amanaik batarimo, pasan ko lah tibo di alamaik, kami mandanga baritonyo, saitu sambah, yo Tuan. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah. Kapado Allah mangumbalikan. Ayam putiah tabang ka lambah, dibari batali singkek, taparuik di halaman. Dahulu kato basitinah, kamudian sambah bacacapek, ambo kumbalikan juo sambah ka Kapado Allah manitah. Adopun dewa kalam cako, ambo mananti dalam panitahan. Tuan alah mambaok bajalan, bamolah bakato baiyo, kabake si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Jikok di si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, alah manyatokan dalam adaik, sapanjang panisahan di sidang nan bapangka, karajo nan bapokok. Tapi sungguahpun dalam adaik, nan manjadi jawab si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, baa karano di ambo sipaik mausuik, hak di Tuan manarangkan, lah Tuan tarangkan malah sakiro-kiro. Adopun nan manjadi niaik jo mukasuik sajak di ari nan dahulu sampai sakarang kini nangko, siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi. Siang indak taingahkan, malam indak talalukan. Nan bak duri di dalam dagiang, ibaraik tulang dalam rangkuang, lamo lambek taraso juo, iyolah manta marapulai. Ado kapado diri marapulai. Lah naiak ka ateh rumah, lah duduak di ruang rumah nangko, dilingkuang niniak dengan mamak, dilingka ibu dengan bapok, adonyo andam pasumando, cukuik mambilang mudo mata. Sapiak Tuan nan datang ko, manganggam pasan jo amanah, lah tasuruah tasirayo dari niniak dengan mamak Tuan. Manta iyo sampai ka rumah, baulua jawek samo mamak, tu malah tibo Tuan di siko, batumpu tapek kito baduo, basarah tarimo urang namokan. Ado ka diri marapulai, mintak batarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kan baitu bana luruihnyo, Tuan? Iyo bana. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguahpun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa karano duduak padedanyo ambo jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek tanah Jawo jo tanah Langkaik, di baliak pulau Karangan Tigo. Ambo ganjua kato Tuan jo mupakaik, mananti Tuan ka jawabnyo, lai kolah banamo dalam adaik. Dalam adaik. Namo marapulai. Awak punya itu.